سورة الماعون. Ken ni loxodiye kumpi konne soranŋa. وآياتها سبعة. Ayanun ni ɲeru ya. An da makkiyatun toxono ke tawa. سورة الماعون. Loxoni yokku, kun sora ɲa ni ke. مكية. Makka sora ni. وآياتها Ayanu jate. سبعة. Ayanu ɲeri ya ni. نزلت A yanqa. بعد سورة التكاثر. Takasuri soran palle. بسم الله. Sura ke jobe ta Alla toxon ŋa. الرحمن. Alla ke be ga ni hina logonten kaman ŋa. الرحيم. Alla ke be ga ni hina xerexerenten kaman ŋa. أرأيت الذي. Alla ti n xibaari yemme ŋa. يكذب بالدين. Yemme be go na karnini ti diina ŋa, ti barajinde ŋa. Diina ni barajinde ɲa. O go gollu benu ɲaana yere, a seren ka haburen ŋa, laxara kota Alla ti wo be su tugana ti xallen ŋa. An ga na sere ɲa, a nan tuga ta seren ŋa. An ga ra buren xa ɲa, an ga ra tuga ta buren ŋa. Hibe ko ke n tugandi n pi garandini. Nan to ga kara baane ho ta kallen palle ma sejura. An ga kara na ye sejura bana ɲeme. Alla ti n xibaari ke ɲeme. فذلك الذي يدع اليتيم. Ay, ani seren xayi, a go yatima lemme ɲontono, yatima lemme, awa, nan tangana soro yatima lemme nda, an go barajin kitanai, inta saka kenga, yatima lemme na katana, inta hinene, to kuma ka to xalu ŋurewo, sakati wande xalle, yatima lemme xa, farenti satan tikiro yatima lemme xorondana, ina arjanna di kunduwa. Kuduramu iligante ta me moxo be, tiro yatima lemme xorondana na arjanna di kundu ɲa. Yatima lemme ni xanxayi, lemine be a sarana nga fati. Na toxo ma balixaxu. Kiɲa toxoni ti yatima lemme. Keta, an ga balixaxu bane, an bugu yatimaxu ni de. ولا يحض على طعام المسكين. Awa, a kiɲi sexay, an ta soxorini miskina yigande kamma, an ta, ay men ta miskina yigandini, an ta sere wallaya. Sebe saxo dinga ta laxaran pinga, an ta soro miskina nda. Barange soro miskina na, an ga na soro serenda, kitante ga nangotina warna me tuga nga kotay ko. Nga miskina nga na soro kenda, an soro da Alla xane maxa. Yatima lemme nga soro kenda, an soro kenda Alla xane maxa. Wa kembe saxonte ga da laxaran piya, an ta ke ho ɲaana. Ante a ga na balixaw. Ga na balixaw, bu yatima gondi. Balixaw tamasen, kunne kanganu. Balixaw, tawman cabanen ta ke ŋa de. A ga na yi, awa, naxani, a naxane ke yi, nte ŋa na funti. Kinga kuna ta balixaw. A ga na kuyi, awa, yugun pinga, maga kuyi yaxarin pinga, awa, jinga bagay, kinga kuna ta balixaw. Ga na ke, siro 15, 16, 17, 18, a balixaw. Soron balixaw, moxonon ta bal. Yaxare xori balixaxu nan jewo dina yugo ga. Yaxare yugo no balixaxu ni sino 9, xono sino 10. Yaxare ŋa na kiɲene 15 xone, a wa ɲina balixaxu. Yugo nga ga na dalla, moxo moxo ga na kiɲene 18 yi, a wa ɲina balixaxu. Nga yi xoro na ntaw me. Yugo no, yugo no balixaxu no, ni sino 12, yo balixaxu. Bon, yaxaren xa, a konbo ŋa na bugu, kiɲa ko nanti a balixaxu. Yugo n xa senxe ŋa na bugu. Ken xoni na xenpa ŋa sa, ken xoni na ko nanti a balixaxu. Yinte ŋa bugu, an paxe ŋure, yinte bugu, awa an naxare ŋa, ke su wa ko nanti a balixaxu. Toxo ma cenga be ɲa. فويل للمصلين. Yaxaren xa ga na ladan kure ŋa ri, ke su wa ko nanti a balixaxu. Alla ti bone wo sallanu dangani, sallana buru ɲa hini. Salle ŋe, nkenkene faren salli moxo ɲa, sallallahu alaihi wasallam, faren ti صلوا كما رأيتموني أصلي. Xa salli xo ma a ga ri ŋa ri, to salli moxo be. Ke biren ŋa, salli sire, ke ɲan tugene. Xa salli bure, tugarun ta ke ŋa de, Alla ti bone wo sallanu dangani, salli buru ɲaŋanu ɲa hini. الذين هم عن صلاتهم ساهون. Sallanu be dungani munganu yi, baki sallen maxa, nanti wo munguni sallen noxondi, ken pede, be so mungunu nan toxo sallen, na mungu baka sallen ɲime, a ma sala nan salli, an ge ta sere me ta ma sala nan salli, a ma laxa sala salli, an na munga yime, an ta salli. Alla ti, bone wo kun sallana dambu dangani maxa de. Bone wi dangani. الذين هم يراءون. Sallanu kubini go dukoyen taxu ɲana, iri ni salli, ni di koyi soro ɲayta. Soro ni tu sallanay. Kumbali sobe hite. ويمنعون الماعون. Yo kabande ɲana, loxoni yokun xay, loxoni yoku, yo soron kabanaya. Intan ngune, iyo ke loxono sereya, loxonden xa, an na baraji ɲa kitanay. Maxa bara loxonde ŋa. Sere haju soro holla soro anta kitana an bane maxa de. A na tanpa jogo yo ke su ye. A su wa ɲime maxa, ayi. Ma kota yugo, an ga lahi ho xalleya, mesele, an na a loxo sere maxa. Manxa, awa, sagade, yide, pande, kurimenu, haju soro ho, kota yugo, an paju ŋo kene sere xalle de, a ga na kene, an na baraji ɲa kitane. An ga na tu nanti hibe ga na raga, a ga na borondi, awa, awa borondi ne. An ga na satin ko na da an ga na borondi, an ga dabarni de. Ma an ga na borondi, an ga tugana de. Allah ken ko ni satin. Ibla an ga na loxo kunu na amma sati ko. A ga na bono, an ta tugana de. A da worni kunu.